Pulan alam soga ani elemi bolok bising tei tamni ki ang norok ni hamsak ma norok ni soba su mani tongmani bagai tei norok ani channel ko talangai tong ke norok subscribe khair jadi ani channel no ke norok ni bagai ang tebo ketal content khlani ni bagai chaitugoi tongo ke norok nugui manai ke norok ani channel no ketalangai tongkhe subscribe khlani di ke norok ni soba su norok ni hamsak ma ang mani tongmani bagai norok nang belak ken hamai margo kan norok abo nugui mangkhana ari ganai sunggai bathai sai tongmani ke abo tam bathai rok bangno saimanya ke norok nugui manai ke norok pa sak jora nai tongdi opiti ke norok ni bagai belai no kosto khe video rok ramai ma tongo tam ke riganai manthogya ke kasa parao thangai riganai rutugoi video rok chaknani video rok khlainani ke hain bagino ang norok ni thanio koyo norok ani channel no subscribe khlai jati ke ang norok ni bagai tebo koso khlainai riganai boro naithok tong boro bwthai naithoke tagjak tong aborok no ang tebo norok no phunungnan bagai chesta khlai norok ni bagai tini asuk nung chitung asuk nung lasinai ke jotono hambai।